Ina inamba nyene ili khubiramo tawe. Alo, Eh, Yabiriremo, yabiriremo. ukhumbulila ku papa. Alo. E alo papa. Eh, namulembwa mwene oryena. Ane ilumanyani alunguni. Eh, ukhumbulila. Ise ise papawo. Alo. Uryena Saudi. E ndumulayi nenyo mwabene muryene. Eh, naffe khuli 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 balayi khuli balayi. Eh, mawo niye sabe papa kamaloko mukhwane bamurusile mumulayi ari. Ari ulukhungupila esengole endye. Eh, ari namakhupipinga indi ni ayitayimu tawe banyokhupilekho. Sindikho ni airtime tawe. Eh, uli naye ta nawe. Eh. Ee, kale alike kumayi kukanikile kuyu ne mangu mangu Eh. abe ndi khukuloma endi woli Saudi Arabia neno bukhwale bukhufwa Ori buli khufa. Eh, Nanu khulomela ari buli khufa ku papa. Eh, ari pamwe Muloma ori mawa mubolele ori mawa atwile omusetsa wowo ni faipe matukha mufilimu. Eh, bali mawanyolela omusetsa wo mufilimu ni faipe yuno ekisoferi Faibe shina ku papa. indi khuloma faipe yuno wakubula kamolu ekisoferi Eh, abo welesa bilye malaba muhoteli Eh, ukhuloma yuno omunyelele eyo. basi niyo mweneyo Aha. Eh, wakhwibila omusetsa kumwana wase ninendeke witse bukhwale bukhafwa tawe Mbali wanga ngupila orye mbawo nga nenetsa ta ku papa. Hey. Indi nikhulinda ekonturakiti iwekho chimyakha chibili no. ori koturakiti ishili khuwa ta koturakita niyo binana Mbari bosi wasanyala wafuchilisa tawe paka esi kontrakiti iwelakho no. ukakhulinda chimyakha chibili chiwe bukhwalo naba waramisile kumwana wase Iyo khali umwana omutini bari bamwiba tawe nga bakhalilewo bamuyilile ni bamuyile. Sekhenambilila abana basi. ibonano omwana wase bulilise sendi papawo Wanji? namakhuloma endi isese niyo wakhupakila khutsa buharabu ari nakhulakiye ndi kobola bukhwale bukhufwa Papa nundure yenambilila abana bange. Oba omusetsa bayila ni bayile. indi khukhuwa kamachesi nga papawo olukhumbirisamwo tsimoni nokhitsa wakhanyakhanya okhwama ebuharabu uyo witsa wasilanila mungo mwatsa ori bukhwale babwiba tawe Ari sengola endye khulwekhubanga ni pasipoti indi nayo teli ni bosi ate ni visa nayo mbawo. ari nutsobolela omuharabu uri papa akhungane engo mangu mangu nga waloba nomuwesi busa bwene ikanikhe ninaye Aha, akhachila bukhwale bwomwana wase bwafwa tawe Anyala wakana ta. anyala wafukilisa ta nga aloba aryene ari bukhwale numuharabu walondelewo shina Afadhali umuwarabu ku papa. Hey, ushikana bukhwale ta Papa omusetsa naye okhali ni silingi ta. Ah, nasinya. namwe mukanana ni bosi wowo muharabu Iya iya tawe ku papa. Anyala wakana ta. Beautiful like that. anyala wakana tawe Eh, ishinga alakhukana aryene eh ukana omukhasi wewe wangonye. iwe numukhasi wewe nanufura kubuno bubofu Ah, iya papa. Iwiyikina omukhana wowo ta. Nekubolela shiku papa. Basetsa bene ori bakanakho bakhasi bene buno. Ife bakhura muchibuyibuyi chikhuwumbulila mukhuli ku. aralomela wa iliwo omusetsa okhakana omukhasi we kubuno.